Saya bole, saya, hingke saka khe ang siri kham bole. Bo time sa, bo time sa. JSL bo phaikhe to soi rinai bole. Nwng bono buphuru sa? Ang sarikha bono ang nono sai da JSL phai hwnwi. Sarini bo bwswk time rw hwna. 3ta digi rogo. Bono saka. Ang nono saka bole. Saya. Ikla sa sao. Ang ano jodi saka ang to siyo. Register borok sibai ba ang siri ta. Iko bokha sao di. Bokha sao, sao tongla sa. Tabuk norok ni sao saya hwnlaimani jaga o samni dos wngkhana sala chwrai khoroksa kwmamani. Bok sini pan mam le. Ang to nono saka hwnwi JSL phaio. Borok phai thang bai khe. God promise ekdom. Saka ang siri o. Oro loge loge no register o bung siri o. Norok ni sin sabo nai. Ang to JSL phaikha, bo phai phaio, phaikha thangkha bo. Bag omo hai hinwi sa saka bono. Ang JS bono ang phai ang saka JSL. Ang saka. Tamo ang kwnwi bising abo. Norok ni bising ta sabo soi sabo kubui. Sob tatal sai. Acha, nini oro warden wngwi tongmani nini duty tamo? Ang to matron cheramo naikini khaijano. Tam naikini khaijasana? Aphuru khe ang wngkha, Obo kaisa simi, obo to kotor patimung pati thangkha nini hostel o, nini warden tongmani hostel o. Omoni swkangbo, omoni swkangbo, omoni swkangbo kwbangma gotna wngkha. Ang to warden le. Nwng warden nwng naikol na bole? Nwng naikol na bole? Bo room o koijon tong abo nwng hisab khaina bole? Khayo. Daily salo wngkha register nana? Nao, phungo nao, hingke tiffin chana phuru. Hingke sarigo baisa, hingke sarigo hingke suba na hata, hingke bo ano jodi na hata, hingke ang na hata. 17 tarik ni je 17 tarik o je aro student nogo thangwi kiphil phaimani aro time sok paiya. Nwng to morogwi tongma se bwle, nwng oro power ni kok sana nangya bwle. 17 tarik o je chwrai ri phaikha hinwi bo to khuk bai khe saka, hingke sabo nokno bo tatal sani. Ang khe saimaya ta, ang khe o suti hornai bo super se horo do, super horo aro bo. Suti hormani kok ya, chwrai return phaimani a kok se. Return khaimani ano wngkha ang saimaya. Ang saima kha khe ang koro chakri khai tongo. Hingke ang jeska phano siri khamo. Ang si siya, ang si super no count khai sao. Tabuk norok ni omo hai kok mililaya salai tong bai chwrai khoroksa kwmai thangkha. Abo sab bar jana nai. Abo lang saimaliya sa. Ang to oro duty khayo ang to. Tangwi nwng saimaya wngnai se nwng oro khoroksa norok tongnai. Khe tang saimaya wngna kok lai. Borok khoroksa khoroksa kwmai thangmani. Nwng no se daityo yaphar kwlango. Siji hingke tang to siri o. Nini bung tamo? Borok phano siri bo cherok phano sui ta. Nini bung tamo? Ani bung Omila Debbarma. Para khe? Nwng oro koi bosor romwi khai tong? Holong Siki Madam. Koi bosor romwi nwng oro matron khai tong? Ang oro wngkha tak bai der bosor wngkha da. Age sikla bo tongmani. Chwrai to hostel o se phai koi thang hwnwi khe nwng bai khe tongbo tei. Abo khe bosi dara ang to sami bana saka ang siri kamo. Ihi chwrai se. 11:30. 11:30 wngkha, a dino borok mai chana thangbaio. Bujikha? Hingke mai chana thangkha, ang waingo twi botok khaina thango. Hingke register wngkha tala rijak wngkha do, office ni tala rijak hingke tamo kha. Hingke ang bono sakha, school ni phaiwi, porikha ni phaiwi, soi rwphai hinwi sakha ta. Mai khe bo jaga chana thang, warden? Maya bo porikha na thango. Warden se warden. Chwrai kun bag langya, bukhai kwrwi thanglaio. Kwlangjak bag room o dai kwlangjak. Room o dara jaga bo lang saimaya. Iko bag hostel dada. Abo dara dai bo lang saimaya. Master rok khe kwrwi. Master to jono thangjak bwla. Biyang thangjak sa. Master sir to uko thangjak oro kwrwi khe bo. Biyang thang. Bo bor thang ang bole saimaya ang oro no aphra achugwi tongo. Sabni duty khe sabni bung tamo o master ni. Sir to sir super tong ta aro ni. Super, oro ni super. Bini bung sa tamo. Jomoti ata bini tamo ang masa kaham khe kwtal phaimaya bwla chwng masa satung maya kho. Hingke bo. Nwng oro phaimani koi din wngkha, bwswk balkha? Ang ko 2015 simi join wngma ta. Ang to cookman se bwle. Cookman. Hingke super no sa sao. 2015 ni simi tongmani nwng oro super ni bung maya. Bung maya. Sir to bo phaimani bisi balgya kho bwle super phaimani. Koi din bo training thangmani samang khe? Bo training no tongo, bini training tongo. Khe oro khe bono oro top samani warden, warden kaisa. Aswk tang khe ko tamhnai kaisa bo tongo. Hingke naikini khaini kwrwi jago hostel o. Mane helper tongo. Helper. Helper. Helper sabo? Bo kwtal phaijak, bisi balgya kho. Biko biyang sabo? Bung tamo? Bung tamo? Bung tamo? Bo swkang se phaio. O swkango phano phai tong bo mas kaisa le kakhna bwle. Bini mung tamo? Bini bung se tamo. Tabuk guardian rok sai tongkha chwrai rwphaina phaiphuru nini yago yapharwi kwlangkha chwrai rokno hwnwi. Nwng sai rwpho, office ni borok phaikha hwnkhe nwng register o danai hwnwi. Hwnkhe tini swk jora 17 tarikh o rwphaimani chwraino tini swk jora register o dajakya rwphaikha hwnwi. Amo tamoni bagwi? Borok to bo ang saka ayang phai soi rwphaidi hinwi saka ang bono chwraino porikha rwphai. Ani bising chwrai 17 tarikh o porikha nukho bono. 17 tarikh o. Chwrai wng swngnaidi, oni hostel ni chwrai rokno. Hwnkhe nwng je 17 tarikh aphuru je kha, phaimani nukha, hwnkhe nwng tothonai guardian rokno tangwi call khai hoya. Hai. Guardian no nang to call khainsa bo khe tong khe tongo to bo mai chaphuru bo thangya o chwrai. Mai chaphuru bo thangya, mai bo khuriya, bo onek bosor nwng tongkha, mai bo khuriya kun thangya. Buini yakni bo khuru o chwrai ta. Hwnkhe hai bono ang tini khe khus khainai khe bono. Hi, omo kaisa nwng clear khe sagra di. 17 tarikh o guardian jephuru chwraino rwphaina phaiphuru. Nwng, 17 tarikh ya, 12 tarikh si. 12 tarikh rwphaina. 17 tarikh, soman dino. Khwnadi. 17 tarikh. Khwnadi, ang khwnadi. Nwng kaisa kok ekdom clear khe sadi do. 17 tarikh o jephuru guardian rok chwraino rwphaina phaiphuru, register book tala rwjak hwnwi nai phaikha hwnkhe tisai rwnai hwnwi nwng soi rwnai hwnwi sawi, soi rwnai hwnwi nwng sawi je tisai rwmani. Hwnkhe bo to chwraino kwlang thang paikha, bag soho kwlang thangkha, chwng bag bo nukha. Bag emne ang bag bo tongma room o ang. Ani kok swng paikho. Hwnkhe bag bo tongo, hwnkhe nwng register o tisai rwnai hwnwi je gosi sai rohormani. Abo tangwi tak phano tisajakya. Hai, register bo to phaisi soi rwna bole. Hai. Oboni swkang bo bare bare nini yak twimangno ma rw. Hai, ang to ani parani chwrai se, bo ang bai thango, phaio wng tongo. Emtwi ta. Nangkhe chwraino. A time o nwng, jephuru 17 tarikh o chwrai rwphaina phaiphuru warden bo jaga o. Warden mai chana thango. Bo jaga mai chana thang. Iko sikla bo. Borok khe aro mang da cha, oro chaya. Ehe. O to chaya bo nogo thangwi ko ta nang phai nini sata bono, an sata dara ang ta phai nini. Kono kono kwrwi. Bo adin kwrwi. Hwnkhe mai chana thango. Je tei khoroksa helper hwnwi tongnai bo khe bo jaga o phuru. Helper adino bo kuchuk saka bo, bo thujak. O building no. Warden kwrwi hwnkha hwnkhe bo samung khaina nangya da warden ni? Warden to mai chana thang la dino. Bo daily daily dom hai khe phataro thangwi maisa? Thangwi phaio, bisi le buya. Thangwi phaio. Nwng sa saka sa saya ni sabo na sa nang. Nwng warden no kon phan saya hamla? Saya hamla phaio hwnwi. Hai. Ang to adini sai sar kare warden no jesor phaikha. Ene jesor phai bo soi nang saka ta. Saya ni sabo. Warden gosina naya, thaisa phano kok khnaya ni sao. Nini yang tai. Nwng saya hamla bono. Ang warden saya de ba jesor phaijak. Bo phai soi ro rwnai saka bole.